Valentino Rossi bukan cuma legenda MotoGP, tapi juga raja rivalitas. Awalnya ia berseteru dengan Max Biaggi, panas di trek maupun di luar. Lalu Sete Gibernau, setelah insiden Jerez 2005, Rossi seakan mengutuknya, tak pernah menang lagi. Casey Stoner pun terlibat duel ikonik di Laguna Seca 2008, bikin tensi makin tinggi. Di Yamaha, Jorge Lorenzo berubah dari rekan setim jadi musuh besar. Dan tentu saja, perseteruan paling heboh, Rossi vs Marc Marquez di Sepang 2015, yang memecah dunia MotoGP. Rossi bukan hanya legenda, tapi juga magnet drama di lintasan.